Bueno amigos, así de fácil es reparar un centro de carga. Vamos a darle una limpieza antes que nada con alcohol isopropílico. Vamos a quitarle este. Ok. Vamos a darle una limpieza bien limpiecito para que no nos traiga problemas más adelante. ¿Okay? Ok, y ahí lo tenemos. No sé si se alcanza a apreciar muy bien. A ver. No se alcanza a apreciar muy bien, pero están perfectamente soldadas. Ajá. Este celular lo trajeron porque no prendía. En un principio pensé que era la pila. Pero ya observando bien, ya destapándolo, sentía flojo el centro de carga. Así que lo reparamos y vamos a ver cómo vamos a armarlo más o menos. A ver, tal como debe ir. Que no se atore. Los botones. Así. Voy a darle una pequeña limpieza a la cámara. Muy bien. Así es. Voy a ponerle su text. Cerrarlo, que esté bien colocado. Da sus botones. Ok. Ahí van. Muy bien, sí. Perfecto. Ahora vamos a cerrarlo. Vamos a ver que sus botones están perfectamente bien. Aquí los tenemos. Vamos a colocarle sus botones. Vamos a ver cómo van. Ok. Lo dejo así. Bien. El botón de encendido. Muy bien aquí. No he hablado mucho durante el video porque ya, como muchos saben y les he comentado, no tengo micrófono. Solamente grabo con el micrófono del celular. Vamos a ponerle este tornillo. Aquí. Muy bien. Bien cerradito. Cerramos bien. Así es. Y vamos a atornillar. Dentro más, a ver. Quitarlo.
Vamos a poner el siguiente. Como podemos ver, ya lo habían intentado arreglar, pero no no lo habían arreglado. Era su centro de carga. Vamos a poner un poco de pegamento de barra, solamente un poco, para que no esté suelto esto, solo un poco. Ahí así. Perfecto. Pero falta un poquito. Ok. Muy bien. Ya lo tenemos. Ahora, amigos, amigas, este teléfono con esta pila que tenemos nunca va a arrancar. Esta pila está totalmente acabada. A ver, les muestro. Vamos a poner aquí, vamos a poner el voltaje. Ok. Podemos ver, aquí tiene su positivo, aquí su negativo. Vamos a medirlo. Vamos a medirlo. Negativo y positivo. Y como podemos ver, ay, lo siento, se me resbaló. Ya que la tenemos, ahora sí vamos a medir. Así. Vamos a agarrarla para que no vuelva a escaparse. Como podemos ver, no tiene nada de voltaje, está totalmente acabada. Está totalmente acabada. La pila es de, vamos a cerrarlo, ponerlo por acá, de 1800 microamperios, 3.7 voltios. Así que no nos va a funcionar el celular, por más que lo intentemos cargar, nunca va a cargar. Nunca va a responder. ¿Por qué? Porque la pila está por debajo del umbral de su capacidad. Toda pila por debajo del umbral con cargador normal nunca se va a poder cargar. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a crear un cargador para restaurar la pila de cero, de estas que están totalmente acabadas, a recuperarlas sin peligro. Nunca le pongan un cargador directo. Yo he visto videos que le ponen cargadores directos. Le ponen cargadores directos, mucho voltaje, muchos microamperios, ¿no? Y estas pilas pueden ser peligrosos si no saben cómo cargarlas. ¿Por qué? Porque miren, por ejemplo la cargamos con unos de 5 voltios. Cargadores que normalmente son de 5 voltios. Así que vamos a poner aquí. Es un ejemplo. Vamos a ponerlo aquí. Vamos a ponerle su cargador. A ver, ¿sí? Le ponemos su cargador. Y vamos a ver cuánto le llega a la pila. A ver. ¿Se alcanza a ver bien? ¿Se alcanza a apreciar?
A ver ahí. Yo creo que ahí se alcanza a apreciar. Llegan 0.4 voltios. Bueno, ahí está variando porque no tiene la pila. Esto es normal. Pero normalmente llegan 4, 3, según dependiendo. Así que dependiendo, pues va a llegar el voltaje. Según lo que requiera la pila va a llegar, pero ya una vez que esté por encima del umbral en este caso 3.7. Así que ¿qué vamos a hacer? Vamos a recuperar esta pila, vamos a hacer un invento, una creación para cargar pilas. Así que no se vayan, pero lo vamos a ver en otro video. Para ustedes va a ser un momento, pero yo voy a hacer el video de cómo recargar la pila. Si quieren verlo, se lo subimos en el siguiente. Si quieren verlo, también un momento regresamos. Bueno, queridos amigos, ya regresamos. Ya hicimos el invento para cargar la pila, para revivirla. Y hay que recordar que no puede bajar de voltaje nominal, que son 3.7. A partir de 3.7 ya podemos cargarla normalmente. Ya el celular ya puede cargarla, pero si baja de 3.7 el celular nunca va a cargarla. Tampoco no olviden que no deben intentar cargarla directamente de un cargador directamente de una USB por el voltaje. Se les puede dañar, se les puede quemar, así que no los engañen. Así que ya hicimos el invento. Ese video lo vamos a subir mañana. No les olviden darle like y vamos a probar a ver cuánto tenemos de voltaje. Vamos a ver. A ver, aquí es negativo, positivo. Vamos a ver que sí. Aquí y ok, perfecto. No sé si se alcanza a ver. ¿Se alcanzan a ver bien? 3.7, 3.74. Ok, suficiente. Con esto nuestro celular debería comenzar la carga. Vamos a poner esto por acá. Así que veamos. Vamos a colocarla. Vamos a ponerle su carcasa. Perfectamente. Ok. Ahora vamos a conectarlo. Muy bien. Encendió luego. Ok, vamos a esperar. Esperemos un poquito que cargue. Como vemos, inmediatamente respondió, pero es porque tenía apretado yo el botón de encendido al conectarle, por eso prendió. Ahorita vemos si carga o no carga, a ver cómo está. Vamos a ver, esperar. Ya tardó un poco. Bueno, mientras prende, ya lo tenemos. Tenemos acá. Aquí me marca que tiene un 22%. Y como vemos, respondió inmediatamente. Vamos a apagarlo. Vamos a ver si carga. Ok, lo apagamos.
Vamos a esperar que pague para que nos muestre la pila. Okay. Ya vibró de apagado y ya nos está mostrando la pila de carga, como podemos ver. Observar. Ya nos debería mostrar en cualquier momento el porcentaje de la batería. Y bien, como tenemos 22% y cargando. Ok, ahí está, 22% y cargando. Así que muchas gracias, amigos. No se les olvide darle like y suscribirse. Otra vez. Muy bien. Perfecto. Y así, muchachos, es como reparamos un celular, un centro de carga de un celular. Muchas gracias, hasta la próxima. No se les olvide darle like, suscribirse, con eso nos ayudan mucho. Muchas gracias, hasta luego.